Свой шлях у 1947 годзе 13-я школа пачынала сямілеткай. Тады ў шасці кабінетах быў чутны смех 375 вучняў. Сёння гэта другі дом для 580 хлопчыкаў і дзяўчынак. Высокі аўтарытэт установа заваявала дзякуючы многім пакаленням таленавітых педагогаў, а таксама вучнёўскім здольнасцям і дасягненням. З 2008 года яна носіць імя аднаго са сваіх выпускнікоў Валерыя Хована, які гераічна загінуў у Афганістане. Сярод тых, каго выхавала 13-я школа, шмат людзей, вядомых у горадзе і па-за межамі. Школа оставила очень такой глубокий след в моей жизни, и очень многому я научился, даже не столько именно каким-то предметам, как научился там таким понятиям, как дружба, любовь. В школе это все происходило, и это с годами во мне остается. Директор школы в то время, Чудаева Клавдия Андреевна, во мне разглядела потенциально, так сказать, деятеля культуры. Саккомпанировала мне, и мы вдвоем пели первый раз вот в городской школе довольно успешно. И это определило дальнейшую мою судьбу. Не адно пакаленне выпускнікоў выгадавалі ветэраны педагагічнай працы. Не адзін год жыцця захоўвалі вернасць прафесіі і 13-й школе. Школа 13 особенная школа, хотя бы потому, что она не только пополняла кадры государственные, но она родилась на особом месте. Первое, что было, когда строили эту школу, нашли клад монет. Я тогда тоже был мальчишкой и до сих пор помню в восторге своих товарищей. Учителя, работающие, нас не забывают. 2 раза в год мы обязательно встречаемся на День учителя, на 8 марта. Если у кого-то какие-то юбилеи, нас всегда поздравляют, всегда стараются вручить какие-то подарки. Не забывают и дети. Больш за 10 гадоў школа актыўна супрацоўнічае з прадстаўніцтвам Беларускага саюза ветэранаў вайны ў Афганістане. Наладжаныя міжнародныя кантакты з групай школ польскага горада Ламазы. 70-летний юбилей, но я хочу сказать так, что школа это прожила не зря. Им есть что вспомнить, им есть, наверное, чем гордиться, у них есть будущее. И вот это все вкупе говорит о том, что эта школа, она в Ленинском районе и в городе одна из лучших, без сомнений. З адкрыццём профільных педагагічных класаў школа з'яўляецца філіялам двух кафедраў універсітэта імя Пушкіна. Нягледзячы на свой паважаны ўзрост, установа не спыняецца ў развіцці. Наперадзе рэалізацыя новых планаў і ідэй. Мы будем улучшать свою материальную базу. Мы бы хотели обязательно перестроить внутренний наш дворик, чтобы там была полноценная спортивная площадка не только для детей нашей школы, но и для детей микрорайона школы. Пажаданне ва ўсіх адно, каб любімая школа з такім жа поспехам працавала яшчэ доўгія гады. Дзіяна Мішчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».